Hem along neli pherangke amei kepha, lasi laso alamthe chethanthe aphrang pini nangkachetongdun apherangke atum, a news channel atum, a editors lapen ladak MD correspondent kadokave aphan neli chorolo, lasi amen pu-et-lo. Lasi pini jasemet pet neli la pherangke amei kepha alamthe ke lapu helo, rat Karbi Anglong arat atum kachini abang kado tahai po, kachinine abang kado tahai, lasi laso abang klardak kachini nangji pusi neli ako dak rat athengno kevang. Lasi alamthe lapu helo, je Karbi Anglong along ilitum dak a district longdet pen aphi 1951 pen aphi dak ilitum council along constitution along ketok do, je trading license, trading license labang ke beha bepar kachoklem, lake non-tribal, tribal kali atum aphan anke trading license pinang, trading license kedo atumsi dukan beha bepar tame choklem longji pu lapusonsi aron do. Lasi halaso aron ateng pen alanglitum Karbi Anglong kachari atum, ba jong le chari sita kachari atum ha kecheng pen mon an, ko si keklem kedam ma, labang ilitum thihek pen chethan lonang. Lasi labangso trading license kelong nangji pulotangte labang ke ilitum along dak aron do, kechengsi patta do nangji, patta pen ako baki do thulang, lasi kechengsi ke lake, kenangsot ke lake patta lo. Lasi lahai atum patta ko-ansi kedo ma kave ma, bang akhei aphan mane keche aso aphan patta pilongle pilong pu ilitum lason chethan sai ahut, labangso ko-ansi ahok ahok ma pusi neli rat angno paklangpo. Lasi trading license non akedamtang ningkan isi ba chiklo jon pho throk aphrangsi Karbi Anglong a CEM ake Tuliram Ronghang ke kechengpon, je trading license do-et nangji check nangji pu alangli kechengpon. Setame neli ke RTI keklem hisap pining pen penang aningkan ajak dinglo 2017-18 masi neli nangkechenglo, je trading license do-et nangji pusi neli penang purilo, council aphan ta thanlo lapen ladak Superintendent of Tax office tame neli thanlo. Lasi haladak alo hang pen alanglitum alo nangpilo, ladak ke circle phli, circle phli alo dolo, Diphu circle, Diphu revenue circle, lapen Phuloni revenue circle, Dongkamukam revenue circle, lapen Silonijan revenue circle. La circle phli along atum ko-ansi kechokji ma kechokche ma, lasi laso alo neli hanglo, lasi non pini than iknang. Lasi rat atum, nangtum mathanoi, ilitum ladak beha bepar kechoklemji aphan ilitum non hetjong neli karjulong abang ke lapu helo, je patta do-et jat do-et sitame ilitum inglong aso mane Karbi akhei atum ke NOC si kenangchotji, beha bepar choklem lote. Lasi laso a-NOC aphan ta kachohang ta pipe pusi neli karjulong. Ako kenangsot pulote neli amonit tame paklang thek, alanglitum kachohang ta pipe. Lapen isi alam, je laso alo abang ke kelongji aphan ke council dam nangji pu. Sitame dak revenue a in charge do, taxation in charge do, sitame lahai kadokave alo NOC kacho-en dam aphan ta CEM alongsi laso alo approval en dam nangji pusi kachethan. Lasi aron tong kasemar delene ko-an lone, lasi inut a CEM pulotangte lake kadokave adang pisi kelang nangji ma. Pulotangte ilitum NOC kacho-en dam aphan ta CEM aphan inghong nangji pulote arui arui achiklo chiklo alangli angtan jongsi dokok pulotangte ilitum kosonlo ilitum kelong la. Lasi laso abang ta neli chokche pusi pungtum, inut dak kai ke kelong aphan me laso arpu abang ta pinoi, alo te ilitum NOC ta kelong joikepo. Lasi apor pen apor ahut ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum lapen non kedobom atum, EM Amarsing Tisso in charge revenue lapen Dorsing Ronghang Land Advisory Board a chairman, alanglitum apor pen apor kaningjeje lapu helo, je longle apatta do seta duplicate original do puji methang aphan he yang seta. Lasi alanglitum tangka maha kelong adim, non kedamtang ilitum chethan longlo four lane along tame, nane non solar project along tame, nane nahok tame, longle phelang alang kelelo pulotangte, ilitum ekhai yang tame, ilitum aphan nangpuji ke patta dolo ma. Aja paklang tha, apatta dolote nang akithi chot, akiding ta nanglang, akiding chot kali, akithi ta nanglang. Ha komane abang ke laso patta choklimlo pulote, lata alanglitum kipuji abang ke, nang ke council approval ave ko pusi latum ilitum aphan puji. Labang ke approval ave, nanglo ke chokche patta do seta. La non neli kipuji abang lapu helo, je nanglitum, nangli Dorsing Ronghang, Land Settlement Board Advisory Chairman lapen Revenue EM, in charge Revenue EM, Amarsing Tisso aphan nanglitum banghini aphan nangpu la helo, nanglitum la-ansi Karbi Anglong alongle aphuthak athik pen iklengji, sincere pen iklengji pulotangte, non neli lahai kebi hu balo alo idea nangtum damtha. Damtha lahai a-trading license, ladak Diphu circle ta dolo, Phuloni circle dolo, Dongkamukam circle dolo, circle phli dolo. Lasi ladak amen kedo atum, apatta kedo atum, keche aso atum, apatta nangtum inquiry tha. Je latum kelong ahok lo ma, latum approval council dolo ma, lapen Karbi Anglong adang pinon an, latum kadokave, CEM, EM kedang lo kadokave, neli pen lo kedang lo kadokave, apatta longle, komantusi Land Advisory Board along kepass council kedam ma, lapen approval kedo ma, lahai nangtum rat aphan thandak pachini tha. Nangtum ale kedo along, four lane along, ba konat longle kenangji along pulotangte, hadak kedo barim atum aphan nangtum kalili kalanglang than pen, halaso alongle kacherai chotji aphan ke, nelitum rat ta nangkroikrelo. Lasi, nanglitum ko-ansi kathik keklem ma, lahai alo pen nanglitum damnoi, nanglitum alongsi alo dolo, hak ekdoi, lahai apatta, ladak Muslim do, Bengali do, Nepali do, kadok, lasi keche aso an lahai alo nangtum nangthan. Lasi alanglitum, ilitum hitak, dak kengset, Karbi akhei inglong aso ke kengset, amat laso ale kacho-en lok si alanglitum keklem. Lasi kopi pilok pulote, nanglitum nangjunnoi, nanglitum ale koson son si kacho-en ma neli nangthan thek. Lasi kedamtang, isi angthek lapu helo, nanglitum department ason, superintendent tax, dak office pen nangtum dam pen, hot hot along ke, nanglitum, ireng paksi sudam su, imethang adim nangtum government amonit sula. Lake komane asong kether dam kailo, komane hamphang asong le kether dam kailo. Lasi khon khon alo idea kali longlo, ladak ke neli halaso ke chini ateng abangke, non neli long ado ateng abangke, 10% bak ta dak trading license ya dak ke khot khot area ke. Dak Manja ta kave si ko neli kedamtang lake. Lasi dak Diphu town ta kave dopik. Lasi lahai along nangtum check tha. Check pen lahai apatta kalima kalang ma lahai nangtum check noi. Lasi emethang hijan aphan itum kachingrum chot po abangke itum chokchelo. Lasi aron pulotangte kadokave ta aron po mane po. Lasi nanglitum patta kepi an lapen inut amen pen ko-an patta pi-un ma, lapen komat alongle ko-an achiri suri do ma, nangtum rat aphan paklang tha. Nanglitum jongsi ahokpet rat aphan keklempi binong pulotangte. Lapen, jasemet pen, Dorsing Ronghang, alangli Land Settlement Board, Advisory Board along a-chairman lo, alangliphan kipuji abangke, neli kapachini kangtung abang lapu helo, nangli ke MLA. MLA pulote kopilo lake, Member of Legislative Assembly. Assembly ke dak Diphu ave lake. Lake assembly ke ha Dispur si do. Lasi nangliphan MLA hadak nangkapeman kopi aphanlo, ladak kesung keboi, dak Karbi Anglong arat atum kesung keboi aphuthak nangli hadak paklang dunnoi, ningje dunnoi pusi nangliphan ke nangketoilo. Lasi neli nangpuji abangke, ilitum rong aso alam pen neli nangpuji abangke nangliphan, ladak rong ke nangchobhong un tot rinoi. Nangli hadak state along le mesen mesen a-chairman seta dunnoi, ladak non pini arni ilitum theklonglo, kadokave kehai atum tame pusi duri. Lasi ladak abangke, nangli hadak montri cholong thekthe amat, dak akibi atum aphan chohai det ke nangli kethek kalilo pusi neli nangpu tulu. Lasi Karbi Anglong arat aphan ta lasi pachini tulu, lapen nanglitum kopi a-policy ne lake rajniti alam neli pupe. Sitame chophan nangli ningjelo, minister anta ilitum power kelong kali kachetekom thu. Ha bang angtan si minister rengla. Lasi nanglitum bangphli Karbi Anglong MLA, lapen Dima Hasao bang minister lo, bangphli atum MLA nangtum minister kacholong thekthe, ilitum a-work LCD department do ta, nangtum kelong thekthe, daksi nangtum hong to. Mane chiri isi longle kepeklo, mane hala pu alongsi nangtum nangchobhong to, lasi Dorsing Ronghang kehai, nangli hala dak le, rat aphan nangchedan pinoi, longle pelang nangkedang, long nangchedan pidunnoi, lalote nangliphan, rat tame nangliphan nangcholopo. Lasi dak ke nangchobhong to nangli pusi, nangliphan neli nangkapachini nangtum. Lasi lahelo, alam ta akeding ta avelo, lasi puthot neli kiru chulo, je Karbi Anglong arat aphan, non kachari bom atum, nanglitum rat aphan, ke, atum kengset, komat atum lake, nanglitum chongthui rinoi, than pontap rinoi, mislead kuri rinoi, je, ladak patta kelong atum aphanta pinoi, kelongle atum aphanta papalongnoi, laso akethi akeding approval kedo kave puke, nangtum nangkeningje rinoi. Halaso apatta akeding kethi ave, approval ave pu halaso longle nanglitum abang cherai dei. Lasi konat dan abang cherai, nanglitum neliphan nangpilo council atum. Neli nangpaklang theklo. Je kosonsi nangtum kacherai ma. Halatum aphan kedo barim atum longle pin pen. Hadak NC area pu paklangpo, Amuk pu paklangpo, cherai det lasi laso abangke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Tuliram Ronghang aphan ta nangli sitame lahai abangke interfere dunnoi, khamthe dunnoi, kechokche atum aphan ke nangli khamthe dunnoi, nangli kam ong-o angbong sitame lahai chap pen nangtum khamthe dunnoi. Lasi nanglitum government atum ke keklem kechokche chechini ade le thai. Rat abang nangpaklangpo. Nelitum ason amonit nangpaklangpo. Newspaper atum nangpaklangpo. News channel atum nangpaklangpo. Nanglitum abangke haladak kechokche langle. Kachepekeng adim nangtum abangke kiu-an nang ketherpo. Talo ke non ke damoi. Lapusonsi nangtum ke keklem thurongpo. Lasi laso abang ingtonnoi. Kachepekeng ahut abangke nanglitum nangchap-iknoi. La kachepekeng abang le klem-iknoi. Ale nelitum news channel atum neli kali lake nanglitum si ale atum lake la lo. Lasi lasi pachinilo, lasi laso angbongsi pene pherangke atum pachini nangdo pulo tangte, ta atum ke lahai lo. Accha, tangte nangli la RTI kejok pen, lo kelong ateng pen ladak Diphu Revenue Circle angbong keche aso atum abang ko-an bak dolo, la patta kelong? Penang dolo dak ke Diphu Circle ta dolong pen neli thanlo, Diphu Circle, Revenue Circle, lasi dak hisap evidence ta penang an, penang an do, penang an do. Akhai tin dak keche aso ke akhai tin ta do lap si kau dak ke. Lasi neli humen dak pulo laso apatta abang ko-ansi ke approval kedo lo. Nanglitum la methang hian aphan ke approval hang kechokche lo. Hala dak ta hang ta kumsi mo ta neli thanlo. Lasi dopik hangjang, dopik hangjang lapen trading license kami ta dopik, lahai ta dopik, lahai atum ta alangtum ingchap nangpo, latum ta la license abangke hoito alanglitum kuri bom thaipo. Lasi laso aputhak kami neli ke penang aningkan aphrang non dobom superintendent of taxes itu, Taruo Sangho, alangli halaso ke assistant lang, BAC halaso ke superintendent lang, alangli aphan neli chingkilo. Je ilitum along Karbi Anglong la, jitu council la constitution along abangke tokdak tokdak le dia, lasi laso tokdak klardak klardak ni nangtum tax kisuman aron ke pusi neli apilo, alangli nangthak abangke nelitum toklo pulo Sangho, lapen governor along ta pilo, tame governor assent kuri le laso nangpachil chup ipu. Tangte kopilo lake laso power ke la. Emethang hem along laso nangsi klemji pon ta choklem longle. Latum approval nangpidunde pute koson nang. Lake politically a matter lo lake, lasi ladak tame CM akehai tame dak lang nangpo. Lasi lapuson helo, lapuson. Oh, kali nangli kachini ateng pute bang ko-an bak dolo la keche aso? Neli son ta ke hisap la patta ke le dopik. Ladak kedo-an ke keche aso si lake. Circle phli along lasi neli ta hisap pen lo, penang bak apharo do, hoito pharo pho throk, ene nangtum ta thenglo dukan kedo-an ke, penang do ke. Lasi pharo pho throk ta hai, basi kita ta hai. Pulo ta hisap abangke neli ta hisap sedala. Dak le keche aso si kau. Mane Karbi inut bahai do ta hai. Phuloni Revenue Circle dolo, under, Phuloni ta dolo. Dongka Revenue Circle under, la Longni Circle under along, PGR, VGR along le do, Howraghat lapen ke Kheroni along. Laso adim along bang akhai atum patta selam do ma? Kali lasi non alam abangke neli dak decimal pen pini abangke la tax alam lo si dak apatta kedo-an abangke neli PGR patta langle lang, ba lason patta langle. Se dak patta kedo atum si lake tax pen order kelonglo, je dukan kedo aphan ke trading license kelonglo. Lasi hadak ilitum ingchap pensi ilitum chinipo, halaso angbong dak do ma. Ta lake sai long phli a-circle an dolo labangke. Lasi hadak ingchap si labangke ilitum.